Dagitoy nuin tayo alaen kadagiti nasaya at apanagpamati. Ijay langit tin na ibagbaga gapo kadagiti linaon iti Biblia. Adda digitoy nga guide tayo nga intay basaen so kimaten kadagiti kay papanan na. Kadigitoy isu iti mangited kada tayo no kasano iti ituturong tayo. Ijay pagarian iti Dios. Ta kinuna digiti apamaneknek a mabasa ti Hebreo 13 iti 14. Tawan ti pagilyan tayo ditoy a mataginayon ngem tarigagayan tayo iti mapasungad. So dayta ti ibatan kadagitoy asasao iti intayo panagsoksokimat no kasano may salakan tayo iti bukod tayo akararwa. Tadigitoy nga kinunana iti Juan 11 iti 50. Ket di kay panpanuten amay paay kada kayo amatay iti maysa a tao. Tadita mapantayong medlaeng iti papatay iti lasag. Ngem isu digiti ngarud iti naibagbaga nga paringisalakan iti maysa a tao gapo kadagiti bumili ket saan ket awapukaw ti sangkadagaan. So dayta nga iti umili ti Dios adda mo lang ti uneg tayo nga intay salsalakan nga ibagbaga gapo kadagitoy asasao. Ta kinunan ti Hebreo 11 iti 16. Ngem ita tarigagayan da ti nasaya at apagnaedan kayat nasa uwen iti nailangitan. So dayta ti mangibagbaga gapo iti Dios saan na ida nga ibain nga awagan da a Dios da tayin sagana na kadakwada iti pagilyan sa dingato. So dayta digiti apamaneknek nga adu ngamin digiti mga alilaw lang kada tayo nga no kasano iti intayo turungen kuna digiti daduma ditoy laeng iti pakasamakan na iti naibagbaga sa dingato daytoy. Ta kinuna digiti apamaneknek mabasa ti Hebreo 12 iti 22. Ngem masideg kayo iti bantay Sion ken iti ili a sibiyag iti Jerusalem anay langitan isu dayta. Ket dagiti di mabilang a buybuyot kadagiti anghel. So dayta timang panpaneknek digitoy nga ituturong tayo kalpasan na iti mapatay iti lasag. So nga digiti kabsat apamaneknek ta kinunana iti mabasa iti may kadwa ti Salonica 4 iti 17. Kalpasan na tayo asibiyag da tayo amabati may tayep tayo amay kuyog kadakwada kadagitol ulep a sumabet iti apo tangatang ken iti kastakan kanayon nga da tayo iti apo. Parita suntot ti umay na po nga Jesucristo no matay kalpasan na iti maysa a tao ket ikuyog na iti espiritu. Dayta timang panpaneknek ngay na ibagbaga. Padigto nga ibagbaga na gapo ti Jerusalem a mabasa iti Galacia 4 iti 26. Ngem ti Jerusalem sa dingato agwaya-waya nga isu iti inatayo. Sunto dayta iti mga iwan iti espiritu no dumteng iti panawen ket maysa tayo met amay kuyog kinapo nga si Kristo iti iyaay na nagturong sa dingato sa dayta. So kadito kapsat ti nakipapawot gapo iti Facebook online Bible study ken in kayo i-share kadagiti kay papalan na ket agyaman no maawatan nyo kadagiti akay papalan na gapo iti nasaya at apanagpamati ket agyaman iti Dios Ama manakabalin iti so amin. Amen.